ағай қайда жүр екен? Кешікті ғой. Кешім сұрайын кішкентай қаншайым? Кешіңізде құрметті көрермен, ұйықта қаппын. Осы сіздің ұйқыңыз ай. Ұйқының қадырын әсия есейгенде білерсің. Көрермендерді күттірмей бастайық. Эфирде мега жоба «Балақай». Ағай, мектепте мұғалім маған бір жұмбақ жасырып еді. Мен жауабын таба алмай тұрмын. Мәссаған, біздің ханшайым жауабын білмесе, онда шынымен қиын жұмбақ болып тұр ғой. Кім таңертең 4 аяқпен, күндіз 2 аяқпен, ал кешке 3 аяқпен жүреді. Аха, қиындау жұмбақ екен. Ойлану керек. Таптым, адам. Кішкентай кезінде еңбектейді, есейгенде 2 аяқпен жүреді, қартайғанда таяқпен жүреді. Не деген ақау? Ұялтпа сен, Дәсия. Одан да біздің балақайлардың қалай еңбектенетінін көріп, қызықтайық. Рақымжан, сәттілік тілейміз. Рақымжан. Рақымжанның отырысы өте әдемі. Рақымжан. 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 Анасының шақырғанына ешқандай құлақ асып жатқан жоқ. Қолындағы ойыншық қызық болып тұр. Рақымжан, кел, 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 кел. Рақымжан, кел, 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 кел. Мына жақта апамызда. Рақымжан шақыруда. Кел, кел, кел. Кел-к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 ел
Рахымжан. Рахымжан. Рахымжан қандай әрекетке барады екен? Рахымжан. Рахымжан. Егер де еңбектеуді бастамасақ, онда жеңіске жету жағы өте қиын болайын деп тұр. Анасының дауысын естіді, назарын аударды. Ендігі әрекет қандай болмақ? Иә, қолындағы ойыншықты өз лақтырып, өз артынан келе жатыр. Иә, осылай жалғастыра бер. Алға қаттырақ лақтырда сол ойыншықтың артынан еңбекте. Сонымен қалай жеңіпаз болғаныңды өзің білмей қаласың. Рахымжанға ештеңе қызық емес секілді. Дәл қазір ол жақсылап жайғасып алды. Рахымжанға көмектессек. Әрине ол менің ойым жеке. Бірақ енді біздің ұйымдастырушыларға Рахымжанның сол жерде қалғаны да дұрыс секілді, себебі барлығы бірдей жеңіпаз бола алмайды. Келе ғой. Кел, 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 кел. Я, біздің жаңа аниматорға назары ауды. Өз сияқты бүлдіршін. Жалпы Рахымжан бұндай бөпені алғаш рет көріп тұрған секілді. Я, Рахымжан келмеді, анасы өзі барып алып кетуге тура келді. Нағы жатырсың, балам. Нағы жатырсың, жаңызсы. Ал бізде екінші қатысушымыз Сара Бақыт келді. Он ай. Саратай. Саратай ба? Кел. Дәл қазір күлімдеп, сіп-сикімді болып, ұяшықтың ішінде отыр. Назары жан жаққа ауда. Сара, Сара, Сара. Иә, анамыз қазір Сара деп назарды өзіне қарай аударуда, бірақ оған қарап жатқан Сара жоқ. Кел, ма, кел, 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 кел. Сара, кел, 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 кел. Сара, Сара, кел, Сара, Сара, кел, маған келе ғой,
Ya осындай сәттерді байқап отырып, алдағы уақытта үйдегі бүлдіршіндерімізге қандай да бір сөздерді үйретіп қою керек секілді. Бір сөз айтқанда саған қарай жүгіріп келетіндей бір. Аналарымыз қанша айқайлап шақырса да өзгеріс болмай тұр. Ya bu bağdarlaman körüp otkan her bir ata-ana özüne bir sabah alatın sekildi. Kolda oyunçuk şetkiliksiz. Başka da dünyelermen kızıqtıra bilu kerek de oylaymın. Sara'a kazır animatorlar kızık болып тұр және де қандай да бір үрейді түрінен көріп тұрмын. Я, дәл қазір Сара жылап жіберді және де егер де жыласа ойының шарты бұзылатыны анық. Міне, анамыз қазір Сара қарай өзі бағыт алды. Оп, айыл болды. Бар, сөз қасылар. Келесі қатысушымыз Tamiris Kuzenbay, 11 aylık. Tommy, kel o, kel, kel, kel. Tamiris, mamağa kel, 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 kel. Tamiris, kel o, kel. Tommy. Tamiris, anası için Tommy. Kel, mamağa kel. Kel, kel, kel. Tommy bizden kanday hareketke baradı eken. Tommy şaşın jayıp alıp, uyaşıkın içinde ädemi bolıp otır. Anası barınşa özine şakırıp jatır. Her türlü ayla oylastıru kajet. Mamasına qara bir denge deude. Tatlı balakay. Ol dal hazır ana oyunçuqtarga nazara audı. Nazara aysak bizdin animatorlarga. Ay Tommy, Tommy kel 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 mama kel tez o kel kel. Tay tay kel tay tay kel. Ya esterinizge sala keteyin eger de balakay jılap jiberetin bolsa onda oyunun şartı buzulat da oyun osı jerden toxtatılatın bolat. Sonduktan da balanın külümdep turganı bizge asa maŋızdı. Mana qoldaushlarimda ko'rib turibsizlar. Hozirgi Tommy qadam jasamadi, biroq qo'shimet deb qo'yadi. Ya, mumkin animatorlarning jumisiga qo'shimet ko'rsatib jatgan chiqar, ya, o'ngay jumis emas, balani aldov degan. Ulkan bir masala. Kel, kel, kel. Kel, kel, kel. Tommy, kel mamaga kel, kel. Tommy. Mana Tommy hazır alğaşqa qadamlar jasaytın sekildi bolıp körinip tur. Biraq ol jüzege asama? Joq, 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 joq. Tamiris yaşıqtan çıqqanday boldı, biraq äli de jeŋ üçin bul azdıq etet. Waqt zulawda. Tamiris bolsa oyunçıqtardın dämin көріп жатыр. Бұл жерде барлық ойыншықтар заласыздандырылған, сондықтан да ешқандай қауіп жоқ. Томи, Томи, кел, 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 мама, Томи, кел, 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 Томи, кел, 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 кел. Әрине, өздеріңіз көріп тұрғандай, анасы Томирис келмеген екен өзі барып алып кетуді жөн көрді. Томиристің шыққысы келмейді, оған бұл ұяшықта ұнап қалғандай. Ештен әтпейді, келесі жолы күтетін боламыз. Бірінші айналым бойынша үш қатысушымыз да жеңіс тұғырынан көрінбеді. Яғни, жеңіпаз анықталмады. Өкінішке орай, арнайы сыйлық ешкімге бұйырмайды. 98 99 100 Ағай, не істеп жатсыз? Спортпен алысатын басе. Спорт денсаулық кепілі. Ал түсінен суық сұқылса, ол да спорт па? Солай десе де болады. Нағыз шымырлар ғана суық сұқылса болады. Ендеше әкелерің қаншалықты шымыр екенін көрейік. Алда екінші кезең. Жобаның екінші айналымының ережесімен таныс болыңыздар. Енді ғана тәй-тәй басып жүрген бүлдіршіндер шытырманнан адаспай өтуі тиіс. Жолай анасы көмектесіп, ойынға атсалысады. Ал мәреде отырған әкесі, ағасы немесе атасы
әр бұзылған ереже үшін жазаға тартылады. Ең бастысы, балақай арбасын жақтаушаларға тигізбеуі тиіс. Қатысушымыз 2 жас 6 айлық Арон Әбдел. Кел, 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 Арынтай, кел. Ұста, ұста, ұста. Ал, Арон, сәттілік. Кел, Арынтай, кел, кел. Шарт бойынша арбаша мен ақтық мәреге баруымыз керек. Ал, Арон, ананың артынан ере ғой. Кел, кел, кел. Кедергілерден айналы өт. Егер де кедергілерге тиіп кететін болсаң, ақтық мәреде күтіп отқан керемет жан жазаланатын болады. Әрине, су құятын боламыз үстінен. Кел, кел, кел. Былай жүреміз, Арон. Әзірге жақсы. Жол жөнекей, ойыншықтарға қызығып жатыр ол. Табиғи дүние. Бала болғаннан кейін әр нәрсеге назарымыз ауады. Кел, молодец. Барлық ойыншық біз үшін қызық. Кел, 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 молодец. Молодец, балам, жарайсың. Арон, анаңды тыңда, анаңды тыңдасаң жеңімпаз атанасың. Жалпы, ата-ананы тыңдау қажет. Ата-ана бізге тек жақсы нәрселерді айтады. Кел, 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 кел. Арон, кел. Арон, қатын оғымыз табал. Аронтай, кел, Аронтай. Арон, кел. Мына бір ойыншықты арбашасына енгізе алмай жатыр. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай домалап кетті. Кел, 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 қатын оғымды алып ал, кел. Жүр, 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 айда, айда, Арон, айда. Өзі сүп-сүкімді балақай. Жүр, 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 кет, кет, кет. Бұрламыз, кел, кел. Жарайсың, жарайсың, балам, жақсы, жақсы, кел. Молодец, кел, кел, кел. Кел, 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 жүр, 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 жүр. Мына аниматорлар да көмектесуде. Ой, жарайсың. Өйткені жеңімпаз болғаны да дұрыс. Кел, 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 молодец. Кел, Арондай, бәрі келді, молодец. Жарайсың, жарайсың, кел, кел, кел. Кел, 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 кішкене қал, молодец, молодец. Кел, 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 кел. Келесі қатысушымыз Абылай Дүйсен, 2 жас 5 ай. Екінші кезеңінің екінші ойыншысы міне бастады. Және де бастама жаман емес. Берге, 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 берге. Жарайсың. Кел, кел, кел. Жан жақта ойыншықтарға қарап қояды, бірақ анасын тыңдап алға қарай ұмтылуда. Былай кел, былай, былай еді. Былай еді, былай маған қарай еді. Әр кедергіге деген сайын өздеріңіз көріп тұрғандай ағамыз жазалануда. Және де өте жылдам ақтық мәреге жете келдік. Құттықтаймыз, қошеметтеріңіз, балақайлар. Келесі қатысушымыз Алпамыз Жұмақан, 2 жас 6 ай. Міне, екінші кезеңнің соңғы қатысушысы. Әрине, алдыңғы қатысушыларына қарағанда жас ерекшелігі орасан зор. Ең бастысы, анасын тыңдаса. Жүгір, жүгір, жүгір. Балам, жүгір, тез, тез. Қаттайды. Асықпайды. Мүмкін, бұл да дұрыс шығар. Қазақта жақсы сөз бар, асықпаған арбамен қоян алады деп. Тез, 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 тез. Қаттайды, қаттайды. Қаттайды, мамаға, мамаға арай. Айда, бұрыл, бұрыл. Әлі, анамыз көмектесті. Ол шарт бұзылды деген сөз. Әрине, әкесі жазасын алады. Жүр, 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 жүр. Үстінде қорғайтын кейін болса да, әкесі сескенеді, әрине. Ол біздің шартты рефлекс. Тез, тез, балапан жүгіре ғой, тез, тез. Кішкене ғана қалды. Тез, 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 тез. Балапан, тез, тез. Алпамыз жүр, папаға жүгіреміз, папаға. Бұл, бұл, бұл. Жүр, әкеге барамыз, жүре ғой, жүре ғой, жүре ғой. Жүре ғой, айда, айда, айда. Айда, айда, қатты, айда, қатты. Өтіп кет, басып кет, кәні басып кет. Басып өтіп кет. Ол ғой, балапан. Бірнеше ғана қашықтық қалды. Анасы әр көмектескен сайын жазасын алады, әрине ол өте дұрыс. Шарт солай. Келе ғой бұл? Кел. Келе ғой, мен қарайым, мен қарайым, мен қарайды. Мен қарайды. Айдай ғой, айдай ғой. Алпамыз батырымызға азғантай секундтар жетпей қалды. Жарайды, еш мойымаймыз. Алар асуың әлі алда.
2-ші айналым бойынша жеңімпаз анықталды. Құттықтаймыз. Абылай Дүйсен 100-ден жүйрік. Балақайға жобаның арнайы сыйлығын табыстаймыз. Біз бүгінгі жеңімпазбыз. Ура! Рахмет барлықтарыңызға көп-көп. Біз сонау Шымкент қаласынан келіп отырмыз арнайы осы ойын үшін. Барлықтарыңызға рахмет көп-көп. Үшінші айналымға да жеттік. Мұнда 4 жасқа дейінгі балақайлар өзін ара жарысады. Ойын аймағы 3 белеске бөлінген. Алғашқы 2 белесте арнайы себетке дейін көлікпен жетуі тиіс. Себетке ең көп көкөніс жинаған бала ақтық мәреге өтеді. Мәреге жеткен қос бүлдіршіннің ішінде жеңімпаз болу үшін шапшаңдық аса қажет. Кім мықты? Көрейік. Үшінші кезеңнің алғашқы қатысушылары Арыстанбек Нұржантайұлы және де Әли Марат. Баста. Жақсы қарқынмен басталды, керемет. Давай, Әли, давай. Жолда тосқауылдар болатыны сөзсіз. Ой, молодец. Ойының шартын дұрыс түсінгендей, қарқынды жарысуда. Өте керемет, міне, не деген жылдамдық. Аяғының астында жатыр Арыстанбек. Арыстан, ек қолмен салғаның жөн, себебі сенің қарсыласың өте шапшан қозғалуда. Неше түрлі жемшедектер жерде жатыр. Міне, екі бірдей батырымыз бір жемшедекке таласып қалғанды көрдік. Жерде әлі таусылмаған секілді. Сондықтан да басқа жақтан іздеуге кеңес беремін. Арбасын қолынан тастамайды. Ол дұрыс. Үйткені салуға оңайырақ болады. Қолына ұстаған жемшедегін арба шағыры жүгіріп алып бару керек болып қалады. Көк машина. Арыстан мен Әли бір жемшедекке таласып қалып жатыр. Өйткені жерде азайғаны сөзсіз, себебі арбашаларымыз толып тұр. Осы қарқынмен жалғаса беретін болса, онда бірінші маусымдағы рекордты да бұзып қалуымыз мүмкін. Әли, көре ғой, көр. Қара, бар ма? Болды, бере сау, Әли, бере сау, болды, келе ғой. Арыстан, сау, сау. Бітті, болды, келе ғой. Болды, сау. Әли, кел, Әли, жүгір. Ол лимон беке? Жарайсыңдар. Қолындағы жемшедекті лақтыр жіберді, бітті деп ойлады ау деймін. Құрметті балақайлар, қазір санаған кезде барлығымыз бірге санайық. Жарайды ма? Арыстанбек, жоқ болды. Біздің балақайлар билеуге кірісті. Арбашаны алып келдегісі келіп тұр. Жемістер дегенге балақай жерден жемшедек іздеп жүр ғой. Ал, санауға кірісейік. Қошеметтеп қояйық, жарайсындар балақайлар. Бір. Екі. Үш. Төрт. Бес. Алты. Жеті. Сегіз. Тоғыз. Он. Он бір. Он екі. Он үш. Он төрт. Он бес. Он алты. Он жеті. Он сегіз.
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26. Жарайсын, құттықтап, қошеметтеп қояйын. Балақайлар, барлығымыз бірге санайық. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он төрт жемшедек жинаған екен, қош емет деп қойыңыздар. Я, бізде жеңпаз Али. Келесі қатысушыларымыз Аруна мен Айлана. Міне екі Арумыз. Бұл кезекте бастады. Шығып айды. Айлана тапай. Айлана. Бол, машинаға отыр. Айлана, машинаға отыр. Екі арудың ішіне жеңімпаз атанған ақтық мәреге жолдам алады. Айлана, кел, не қақ? Міне бірдей бастады. Және де бірдей жалғастыруда. Айлана, тез. Кел, кардинаға. Аруна мен Айлана. Арбашаны қолымызға алдық. Айлана, тез. Жинағы, кел, кел. Міне жарыс екен енді түсінгенде қазір шапшан қозғалуда екі бірдей бүлдіршін. Айлана берген мұнда. Айлана. Бананды жинап келген сарын. Айлана мұнда кел. Мұнда кел ой. Айлана. Міне, міне Айлана. Айлана міне. Міне тұр. Қарай алдыңда. Міне тұр. Ал сол бәрін ал. Бәрін ал. Міне тұр. Міне аналарымыз өте белсенді көмектесуде. Бұл өте дұрыс. Я, баланы бағыттап отыру керек айтпесем. Алдында тұрған нәрсені көре алмай қалатын сәттерде болады. Балапан, әне артында қалды. Айлана артында қалды. Қара қызыл жатыр. Аха, сонда давай, давай, давай. Ана жүгір. Жарайсыңдар қыздар. Жүгірі жатыр. Ана ал. Аха, ал. Агурцы әкел. Ана, ю. Агурцы әкел. Ар жақты сара бар мен. Әкел. Перец тоже әкел. Алты. Бер кел, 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 кел. Абайла әкел. Жүгір перец қалып қалды ғой. Арқа, жүгір. Жүгір перецін әкел. Міне лимон тұр, мына лимон. Міне Айлана бізде ойын бітті деп ойлап қалды ау деймін. Аруна осы әлі жемшідекті теруді жалғастырып жатыр. Балалар осымен жемшідекті жинауды аяқтады. Ал енді құрметті балақайлар бірге санап көрейік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, балақайлар асықпаймыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес, он алты, он жеті, он сегіз, он тоғыз, жиырма, жиырма бір, жиырма екі, жиырма үш, жиырма төрт, жиырма бес, жиырма алты, жиырма жеті, бізде ата-аналарды асықтырып кеткендей, жиырма сегіз, жиырма сегіз, құттықтаймыз. Жарайсың Аруна. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 жемшидек. Жарайсың Айлана. Виточа, Вика. Я, Арунан құттықтаймыз, қошемет деп қояйық. Үшінші кезеңнің ақтық мәресі. Аруна мен Әли. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, Әли өте жақсы бастады. Ойының шартын дұрыс түсінгендей, я, тәжірибесі бар, себебі жаңа сайыста жеңімпаз атанды. Аруна болса алысықпайды, бірақ қуып жетуге әлде де мүмкіндік бар. Қарқынды жарысты. Тамашалап отырмыз. Дұрыс айтады, анасы екі қолмен жинасаңдар. Көбірек жинауға мүмкіндік болады. Бұл жерде біздің батыр қыз баласына жеңіліп қалмау үшін өте шапшан қозғалуда. Анасы жақсылап дайындап жіберген шығар. Иә, қазір ақтық мәреде қыз баласымен Арунамен жарысасын. Шапшан бол, барынша көбірек жинауға тырыс деп. Иә, ал кейбір кезеңде бізде ұл балалар керісінше қыздарға жолын беріп жатады. Бірақ ән жарыс болғандықтан әрине жеңімпаз атануға тырысатын боламыз. Міне, ата-аналарымызға келдік, ал енді санауға көшеміз. Балақайлар, барлығымыз бірге санайық. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Аспаймыз. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Жарайсың, құттықтаймыз. Ал Арунада қанша жемшидек? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, мынамен бесеу, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес. Он бес, жарайсың, я, жақ жолдан тоқтап қалса да, он бес жемшидек жинаған. Керемет. Құттықтаймыз. Үшінші кезеңде жартылай және ақтық мәреде үздіктің жүздігі атанған үшін Әли Маратының жеңімпаз атанады. Жеңіс құтты болсын, балақай. Хабар арнасына алғысымыз шексіз. Өте керемет бағдарлама. Менің балам осы бағдарламадан жеңіске жетті. Балам осы биік-биік белестерден сүрінбей өтуіңді тілеймін. Аман бол, ең біріншіден адам болуыңды тілеймін. Құрқы бағымыз шексіз, рахмет. Рахмет. Намысын қолдан бермес, қазақтың баласымы. Төртінші айналым сізді ән әлеміне алып кетеді. Ойынға қатысушы әр балаға түрлі кедергілер ұсынылады. Соған қарамастан, әуеннен ауытқымай орындап шыққан қатысушы бүгінгі бағдарламаның
жеңімпазы, өнерпаздарды арнайы вокал маманы бағалайды, көміс көмейді бірге таңды. Әмина Ғалымбек, 6 жасар. Міне, 4-ші кезеңге де келіп жеттік. Ал ендеше Әминаның дауысын тыңдайық. Иә, дауысын және де тапқырлығын бірге тамашалайық. Міне, қазір Әмина қызымыз анализ жасауда. Бүгін балалар өнерін менімен бірге белгілі әнші, вокал маманы Сая Махамбет бағалайтын болады. Құрметті көрермен, бүгін менімен бірге балалардың өнерін белгілі әнші, вокал маманы Сая Махамбет бағалайтын болады. Әминаның тынысталуы жиірек болып бара жатыр. Қалай ойлайсыздар, ары қарай қалай орындайды екен? Ең бастысы шарт орындап шықса болғаны. Жарайсың, Әмина, жарайсың. Берілме. Мен қазақтың қызымын. Бала бұқса арманым. Сәні әнін армадым. Сатқы пене мереке. Қуанысты зардағым. Әбірет әніміз. Сәні әнін сәніміз. Қоста ұста сұрқайық. Бақытымыз бәліміз. Ла-ла-ла. Қазір қандай кедергілер болатынын тағы да көреміз. Жан жағындағы кедергілері бара-бара көбейіп бара жатыр. Я, міне нағыз маман айтып отыр, дауысын дірілдеген айтпесе мен байқамағаным да. Дәл осы жерде сіздің қажеттігіңіз көрініп тұр. Мен қазақтың қызымын. Сөзін ұмытта. Оу, Әмина, шаршама, шаршама, қанекей. Шата суда. Зананамның аққызы, әнәкемнің тәтісі. Мен болармын солардым, бақысы мен аққысы. Дейіктерге ұмтылған, бажатсыны өзімен. Күлдей болып қопырған, мен қазақтың қызымын. Әрине, мұндай жағдайды ән айту оңай емес, дегенімен Әмина барын салып жатыр. Негіз ойымша бір орында тұрып тайтса да болатын еді, бірақ кедерлілерге беріліп кетті өзі де. Я, қайта өз қалыпына келді. Әмина әрбір түрткен адамын іздеп жүргендей, бірақ оны ұстаған күнде де не істейтін білмейді ау. Негіз Әминаға бір орында тұрып та айтуға болар ма еді? Енді бала ғой, әрбір кедергі алдынан шыққан сайын соны жеңуге тырысуда. Өте жақсы алып шықты меніңше. Сәттілік тілейміз Әминаға. Қош еметтеріңіз! Айдар 9 жаста. Ал Жәмилә қызға сәттілік тілейміз. Әнін мүдірмей орындап шығуына тілектеспіз. Аяулы анашым, ақ сүт берген. Түріне қарасақ өзіне өте сенімді сияқты. Сенен артық адам. Иә, Жәмиләмен қосылып мен де әндеткім келіп кетті. Керемет ән. Мақтанам, аяулы анашым. Аяулы Дауысының дикциясы да өте керемет. Міне мен де өстім, осы жысқа келдім. Анамның ақ сүтін ақтар жысқа келдім.
Oğlum bulsa eğer bir kaytarar degen Hayaulu anaşım Hayaulu anaşım Ak süt bergen mağan Bul ömürde jok koy Senen artık adam Anam bar dep mängi Ən aytıp mahtanam Hayaulu anaşım Ya bir neşe gana şarkı aldı sonduktan da Дәл осы қарқыммен соңына дейін кеттік. Меніңше Жәмилі ешкімнен, ештеңеден қорықпайтын сияқты. Өйткені ән айту өзіндік мәнері өзгеше және өзіне өте сенімді. Аяулы анашым. Аяулы анашым. Аяулы анашым. О, жарайсың Жәмилі, қандай керемет. Айсана Қабдыраш. Айсана қандай ән орындайды екен? Бәріміз тамашалайық. Мағанда қазақ. Сәттілік. Ізгілік нұрын. Я, әдем бастады бірақ. Қарсыластарын көрдіңіздер ма? Былғары қолғаппен. Өмірдің өзі күрес. Кеттік, Айсана. Бокстың аяқ жағы кикбокске айналып баратқандай, бұл жердегі шарт ән айту. Жалғыз қалдым демеші, тәңір жаңды. Және ноталарды тап таза. Айнып кеткен жоқ. Мен сізбен толықтай келісемін, ешқандай қарсылығым жоқ. Қолыңды бер кел досым, жан жылуың мен болсын. Тректі ұстаймыз, ең бастысы тректі. Арасында қорғануды да ұмытпа. Болсын жерім, ұрыс көрсін келім. Жан жылуы түгіледі, жүрегі мені, мені. Мұнандай тебірентетін әнменен бокс қатысу ол кез келген әншінің қолынан келе беретін нәрсе емес, сондықтан Айсанаға мен жарайсың деп айтқым келеді. Жан жылу саған, ән ғұмырым саған. Аман болсын ол мен қызым, аман болсын далам. Тыныш болсын жерім, ұрыс көрсін елім. Жан жылуы түгіледі, жүрегі мен менді. Меніңше бұдан бұлай Айсанаға әрі әнші, әрі боксшы деген ат қоятын сияқты достары. Бірден екі дүниені қатар алып жүргіді. Керемет, жарайсың, сәттілік, Айсана. Төртінші кезеңді қорытындылайтын да уақыт келді. Сонымен сая, бүгінгі шығарылымның әнші балақайлары көңіліңізден шықты ма? Я оңдасын, бүгінгі шығарылымның әнші балақайлары өте жоғарғы деңгейде өнер көрсетті. Ал жобаның арнайы сыйлығын қай қатысушыға бересіз? Жүрегіме жақын болған ерекше Жәмилі Айдардың өнері өте қатты ұнады. Өйткені оның даусының интонациясы және дикциясы өте таза болды. Жан жақтан көптеген кедергілер болса да ол өзіне өте сенімді түрде орындап шықты. Қызым, қуанышың құтты болсын, жарайсың. Үлкен кедергілерге қарамай, әніңді жақсы айтып шықтың. Балақай бағдарламасын үлкен рахмет, балақай бағдарламасы жасай берсін. Құрметті көрермен, біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Сіздермен бірге болған Рамазан мен Әсия. Келесі кездескенше, сау болыңыздар!